Bann kamarad, bonzour. Alor, nou dan enn peryod de kriz e mo mari kontan, mo trouv sa lelan de solidarite ki pe leve dan lapopilasion la pou tou dimoun al lor My Boo, al donn koudme, al partisip dan manufacturing of buoys and cleaning equipment. Mari serye. Mo bien kontan tou dimoun pe met lame ansam, pe travay ansam, pa pe get relizion, pa pe get nanye, pa pe get okenn zafer kominal. Nou tou pe marye pike ansam. Se koumsa lanasion morisienn bizin ete toulezour. Si ena enn zafer ki sa crash la inn achieve, se ki li finn soud nou antan ke Morisien. E mo mari kontan sa. Selman ena enn zafer. Eski nou kapav kontign met lame ansam, kontign donn koudme ansam, kontign marye pike ansam, san ki nou kokin nou bann kamarad so travay? Eski nou kapav fer sa? Mo donn zot enn exanp. Zot pou dir, mo fini gagn koze la, hein, zot dir mo egois. Kifer mo egois? Parski mo finn fer valwar mo drwa antan ke fotograf. Ok? Alor, ena, kan nou pran enn foto, ena enn zistwar deryer foto la, ena enn zefor ki finn fer dan enn foto. Zot pa kapav, mwa mo fer zefor, e ena boukou fotograf koumsa, kouma mo parl de sa, mo osi ena boukou fotograf pou dakor ek mwa, e parski zot osi, zot finn sibir sa depi ki inn gagn sa katastrof, de toultan, hein, depi lanwit de tan ki koumsa. Se lamantalite morisienn ki ena enn gro zafer ki pa bon ladan, ki bizin sanze. Ok? Me depi Wakashio la, tou foto, koumadir, zot gagn fe ver pou pran sa bann foto la, pou met lor zot prop kont, koumadir zot mem ki'nn pran sa foto la. Fode pa ki zot servi enn katastrof pou zot donn zot mem permision pou kokin travay lezot. Ok? Sa ki finn arive, mo finn pran enn foto, mo finn met foto la, epi dimoun inn koumans kokin, met lor zot kont, pa donn credit nanye, e bann dimoun la ena pli boukou followers ki mwa, sa zafer la inn marse, inn ariv 200, 240 shares, mwa mo ti ankor anba 100 shares, e finalman, bann lezot lartik ki'nn pran sa, mo trouv La Réunion inn pran, inn ilistre zot lartik avek sa foto la, pa finn donn credit, e sa enn kout la, mopei.com inn pran foto la, inn met credit a sa lot dimoun ki'nn kokin zimaz la. Fode mo bann kamarad inn tag mwa ladan pou ki mo trouve. Me ça ne se fait pas, vous autres. Pa pran kiksoz ki pa pou zot. Aster kan mo vinn dir, be, zot pa finn gagn permision pou sa, efas sa foto la, zot fer mwa pas pou move sa enn kout la. Zot fer mwa pas pou egois, e zot fer mwa pas pou kikenn ki pa le kolabore. Me, explik mwa enn kout. Ena enn bouton share, post la lor mo profile, post la, ena enn bouton share lor la. Ki sa kout zot si zot anvi partaz li, klik lor sa bouton share la, pa pou partaze parey, kifer zot bizin gagn credit pou travay la? Hein? Kifer zot pa kapav, koumadir, partaz sa, fason ki Facebook inn fer pou partaz li, lerla mo gagn credit? E anplis, sa foto ki mo'nn poste la, mo ti ekrir enn text avek sa. Li konple, lev, li konple avek so text ki mo finn ekrir. Mo finn koz lor le kouraz de sa bann SMF ki pe dibout ladan, ki kone sa tas la kouma ete, zot finn, kouma pou long, ki zot pe aksepte fer sa travay la, e zot ena high spirits, koumadir, pou fer li, zot pa dekouraze. E mo'nn inpresione par sa, mo finn ekrir lor la. Selman kan dimoun la inn pran foto la, deza li'nn pran foto la, li'nn bes so kalite, parski li'nn pran enn screenshot. E sa mo ki mo finn ekrir la, sa pa finn propaze, dimoun pa finn trouve ki'nn ekrir ansam, parski li'nn kokin, li'nn met lor so kont. Me, vous autres, mo poz mwa lakestion, eski sa bann dimoun la, eski zot bann paran finn fer zot ledikasion korekteman? Parski mwa, kan mo ti tipti, mo mama ti montre mwa, pa kokin, mo rapel kan mo ti tipti, mo ti dan first, mo ti ramas enn ti bout gom anba latab, mo ti amenn sa lakaz. Sa kalite rinse mo ti gagne ek mo mama la, parski mo'nn amenn kiksoz ki pa pou mwa lakaz. Ok? Li ti fer mwa desann al retourn sa. Anfin, li ti aranz avek mo servant alepok, li ti aranz avek li pou ki fer mwa set sa dan enn kwin lari. Ti enn ti bout gom, hein, deza ize. Me li, de so kote, li finn dir mwa, be, retourn lekol, al kit sa lekol. E la, mo'nn konpran. Pa retourn lakaz sa ki pa pou mwa. Ok? Se koumsa ki nou fer ledikasion enn zanfan. Alor, mo fer enn apel, mo fer enn apel a zot. Pa pran foto ki pa pou zot. Ok? Les mo rakont zot lazourne, lefor deryer sa foto la. Sa zour la, mo ti tre preokipe avek sa zistwar oil spill la, enn lanwit, mo finn lor mo computer, mo finn la, pa finn dormi la. Mo kit lakaz san dormi, 6 er gramatin, pou mo al Mahebourg. Mahebourg, mo'nn kas enn poz, mo'nn koz ek enn de dimoun, mo'nn pas 2 er tan laba. Epi laba, mo'nn aprann ki bizin al Rivière des Créoles, parski laba, sitiasion pli danzere. Mo'nn al Rivière des Créoles, bis SMF finn rantre devan mwa. Mo finn res 1 er tan avek sa bann dimoun la, avek sa bann solda la, mo finn koz ar zot, e nou finn get lezimaz ansam. Apre, zot inn dir mwa, ena enn lot detasman ki anba, lwin laplaz, laplaz de Rivière des Créoles, enn tigit pli ba. Mo'nn al laba, letan mo ariv laba, sa kantite dimoun ki finn ena, sa kantite SMF, lapolis, responsab ki ti ena laba la, mo'nn per pou tir mo drone. Bon, mo kone interdiksion la, li otour Wakashio, otour di bato laba, me kanmem sa kantite ofisiel la, la otour mwa, e mo'nn al demann zot permision, mo'nn stick around pandan enn demi-er, pe demann permision, personn pa pe kapav dir mwa, donn mwa sa permision la, zot pe dir mwa, enn pe dir mwa al koz ek sannla laba, pli komik ena, enn pe dir mwa al koz avek le reprezantan de Polyeco ki ti laba, lekel Polyeco inn designated par lakonpagni propriyeter di bato. Sa boug la ki depann lor bato, li ki bizin donn mwa permision pou mo filme dan mo prop pei pou enn katastrof ki finn arive kot mwa. Sa, mo'nn trouv sa aberan. Alor, boug la ti okipe, ti pe koze, ti pe donn enn ta lexplikasion. Mo pa'nn resi koz ar li. Finalman, mo'nn pran mo kouraz, mo dir, ok, mo tir drone parski sa bann SMF la pe travay la. E mo ti pou bien kontan gagn zot pe travay, parski se enn travay tre onorab ki zot pe fer an se moman la, ki zot pe netway sa, zot pe rann enn mari servis a lapopilasion. Donk, mo anvi met sa an valer. Alor, kan mo'nn pran foto la, mo'nn poz foto la lor internet e mo finn met enn text avek sa foto la pou rakont, pou explike le travay, sa tas, kouma dir, zigantesk ki ena devan sa bann SMF la e kouma zot pa pe perdi lespwar malgre sa. Ok? Alor, sa li inportan pou mwa ki sa text la ti bizin al partou kot sa foto la inn paret. Pourtan, bann dimoun ki finn kokin sa foto la, finn derob sa credit la to these people. Pa finn zis derob mo foto la. Finn derob le bi de sa foto la. Donk, vwala, vous autres. E apre, se te pa tou, hein. Sa foto ki zot trouve la, se pa enn foto sa. Se enn panorama de plizier foto. Ena 2 er tan travay ki bizin fer lor la pou rekolt sa bann foto la ansam, pou edit li, pou ki li paret enn foto ki vizib. E anplis, mo'nn mete ladan, zot kapav share, me zot pa kapav re-upload. Pourtan, ena bann dimoun ki pe fer li, ki pe re-upload. E pa gran zot krwar kan zot delete, zot delete. Non, zot zour twa. Zot fer koumadir zot ena plis drwa lor sa foto la ki twa. Alor, vwala, vous autres, mo panse ki Morisien, nou bizin sanz nou mantalite. Ok? Nou bizin sanz nou fason panse, nou bizin pran an konsiderasion le drwa doter. Ok, ki li enn artis ki pe zwe lamizik, ki li diferan tip dartis, kan enn dimoun kre kiksoz, li ena enn intellectual property right to it. Ok, ki zot bizin kapav respekte. Ok? Alor, mo espere vous autres ki lamantalite morisienn kapav sanze atraver sa video la, pou ki zot koumans respekte travay lezot. Ok? Sinon, fransman, what's the point ki to ale, to fer, to depans tou to lenerzi, to depans tou letan, e pou to fer enn foto, si lezot dimoun pou gagn credit pou sa? What's the point? Ok? Alor, think about all that. Ok? Mo espere zot pran konsians de le drwa doter. E mersi a tou mo bann kamarad ki finn fer mwa kone ki sa foto la ti uploaded a gos e a drwat. E mo espere zot tou kapav koumans tag mwa partou kot zot trouve dimoun inn kokin sa ki apartenir a mwa, ouswa zot bann kamarad fotograf osi. Hein, kan zot trouve ki zot kamarad inn pran enn foto e ki enn lot dimoun inn kokin foto la, fer li kone. E fer sa dimoun la osi kone ki se pa pou li sa, se pou enn lot dimoun. Donk vwala, mersi de votre attention, bonne soirée, bye bye.